Beli di mana, cuy? Dikasih sama saudara. Aku bayarin aja, cuy. Ih, sepatunya nggak saya jual, John. Udah jual aja, cuy. John. Barang dapat dikasih, nggak boleh dijual. Lagian nggak pantas dipakai sama kamu, cuy. Oh, jadi kamu ngejelek-jelekin saya. Mau? Oh, syukur alhamdulillah. Yaudah ya, Mak mau jalan dulu. Iya. Iya, Mak. Ponakan Mak datang lagi ya? Neng Yuli. Iya. Iya. Alhamdulillah dia keterima kerja di deket sini. Oh, syukurlah. Jadi bisa nemenin Emak ya, Mak? Iya, seperti itu. Iya. Yaudah, Mak jalan ya? Nggih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu mah enak, cuy. Udah dibikinin cucian motor sama Pak Sopyan. Iya, John. Alhamdulillah dah. Kamu senang kerja begini, cuy? Seneng banget, John. Lagi bapak gua, senengnya bukan main. Bapak kamu ikutan nyuci motor juga? Ya enggak lah. Bapak gua seneng, liat gua nggak nganggur lagi. Op, jak. Babe beneran kagak mau ikut ngopi dulu? Kagak dah. Emang apa? Gua mau ngopi di tempat si Murot aja. Udah dah, kagak mau dianterin emang. Gak usah, Jak. Gua turun sini aja. Babe beneran nggak mau dianterin? Kagak dah. Lu kan lagi narik, Jak. Ya dah, Jak duluan ya. Assalamualaikum. Ya, salam. Butut. Mbak Surti. Pesanan Surti udah disiapin. Wah, ya sudah toh. Ini loh, Mbak. Makasih. Mbak Surti, kau sudah tahu kabar keponakan emak belum? Kabar apa toh? Katanya Butut, nama keponakan emak itu Yuli. Sekarang udah nemenin emak di rumahnya. Oh, kalau itu sih saya udah tahu, Mbak. Kau tahu dari siapa? Dari emak. Udah deh, John. Cuy. Makasih, John. Iya. Kan kalau bersih begini enak, motor lo seger. Iya bener, kinclong. Jangan bosen-bosen ya kesini. Kalau gratis juga tiap hari kesini, cuy. Kalau gratis gua nggak setoran dong. Ya bercanda doang kali, cuy. Biar anget dulu. Iya. Cuci yang bersih ya, Bang? Iya, Mbak. Silakan duduk aja dulu. Ya. Cuy, aku boleh nunggu lagi ya, cuy? Nggak boleh. Nih, lo pakai. Lo ngojek sana. Nah, ngojek. John. Oh, John. Sampai. Bang, kenapa lama banget, Bang? Apa? Kalau begini, orang jadi males naik ojek, Bang. Emang abang mau kemana? Nanya mulu, Bang. Anterin aja dulu. Iya. Maksud saya mau dianterin kemana? Kalau dari tadi kayak begini, saya udah nyampe rumah, Bang. Jalan kaki. Abang mau jalan kaki? Enak aja. Emang nggak capek jalan kaki? Bang, jalan ya. Ya. Pak Haji? Iya. Gue pengen beli minyak buat goreng. Ya Pak Haji, baru aku mau ke sana. Ya udah lu ke sono aja. Gue cuma sebentar. Aku ntar aja kesananya, Pak Ji. Emang kenapa sih? Kalau aku kesana pasti suruh jagain warung kan? Iya. Lo tahu tuh. Enggak, ntar aja, Pak Ji. Perhitungan lo, perhitungan. Iya. Sepatu baru, cuy. Ya iya tuh. Beli di mana, cuy? Dikasih sama saudara. Aku bayarin aja, cuy. Ih, sepatunya nggak saya jual, John. Udah jual aja, cuy. John. Barang dapat dikasih, nggak boleh dijual. Lagian nggak pantas dipakai sama kamu, cuy. Oh. Jadi kamu ngejelek-jelekin saya. Mau saya larang mangkal di sini? Ampun, cuy. Aku bercanda kok, cuy. John. Terima kasih. Berangkat. Pantasnya dipakai aku tuh. Si Odi udah ketemu belum ya, Rod? Kenapa lu nanya gua? Gua kagak tahu, Im. Ya udah, kita ke rumahnya yuk. Kalau kagak ada gimana? Ya elah, Rod. Kalau kagak ada ya kita pulang lagi. Capek, Im, gua bolak-balik. Ya udah, kalau lu kagak mau, gua aja yang kesana sendiri. Lu sewot mulu, Im. Gua ikut dah. Tisna mana, John? Narik, cuy. Lalu nggak narik? Aku mah woles, cuy. Bang, ojek dong. Ke kampung sebelah ya. Kampung sebelah, cuy. Tarik, cuy. Lo aja yang bawa, John. Aku mau woles, cuy. Beh, Pak Haji, pada mau kemana? Kebetulan, Tis. Bapak lu udah ketemu? Udah, Beh. Kemarin nginep di rumah saudara. Sekarang di mana? Ada di rumah. Ya udah, gua ke sono ya. Tuh, main kagak minta diantar si Tisna, Im. Rod, dia mau narik. Ya, Tis ya. Berangkat. Loh, kenapa berhenti, Mas? Sebentar, Mbak. Mau apa? Aku mau lihat sepatu. Ingat ya, Mas tuh lagi nganter saya. Jadi jangan saya enaknya berhenti kayak gini dong. Ya udah, nggak jadi. Assalamualaikum. Ulang lagi. Assalamualaikum. Odi. Kagak ada orang, Rod. Kayaknya si Odi emang kagak ada nih. Jangan-jangan dia pergi lagi, Rod. Pergi kemana, Im? Lah, mana gua tahu? Kalau kagak tahu lu jangan mastiin, dia pergi lagi. Rod, gua Gua kan kagak bilang pasti. Gua kan bilang jangan-jangan dia pergi lagi. Saya. Katanya Pak Odi. Makasih, Mas. Pak Odi, kalau kurang apa-apa ngomong ya. Iya, Mas. Bismillahirrahmanirrahim.